Hello family members, aji bi bishi khushi ase apni khan ke log pa toh. Ami apni khan ke sob ke bishi thanks di ase apni khan para participate kura kine. Etu Q&A la moi community post te pataise, to apni khan sob manu para question hudise, bishi manu para question hudise. To ami aji bishi khushi ase. To aji to ami apni khan la question to reply dibole video bana ase, to apni khan tu sai thakibi. Aru etu start nokura am te ami ekta Bible verse ekta puri dibo. Be strong, be fearless, don't be afraid, and don't be scared by your enemies, because the Lord your God is the one who marches with you. He won't let you down, and he won't abandon you. Deuteronomy 31:6. Ami 3 days ena hoi ase, fever bishi high hoise, to ena na ami la voice bi harai jaise. To aji kono rokom ami la voice olop olaise, to video nabanaile nohobo, Q&A to eman bishi ahi jaise question, to ami start nohoile nohobo koina moi kuri ase, to video bana ase. To ami bishi deri nohoina just start kuri lobo, sai thakibi video to last tak skip nokurina sabi. To etia question to start kuribo. First question to Amrit Dural. Etu to ami la childhood friend ase. Chandmari Higher Secondary te ami duijon eki kuri purishe. To tai para YouTube te tai para question hudia to, "Life is not so simple as depicted in your videos. How do you manage to stay so humble in such a terrible comparing world?" Tai para to question hudina ase. To ami la answer to, ami life te to kun hoile bi dukh nathake la, kun la family te bi nai. Dhoni manu hobi, gorib manu hobi, middle class hobi, sob manu la life te to dukh to ahe. To etu nishina ami la life te bi dukh to ahi ase, dukh to ahe. Family hoi piche te ami bi jat dikhi loise, nohole to before family thake ami to, ami to baba ama la poisa para he live kuri ase, kina phelabo, kina phaltu te phelabo, ena bisai thakise hoile bi family hoi piche te ami poisa la value tu janise. Ami la bacha khan, maiki khan survive kuribole ami khan dukh to bishi dukh pai ase. Kile ami bi ekta unemployed ekta ase. To unemployed hoina iman costly world, especially Kohima, ami Kohima thake. To apni ami dikhise koile to Kohima te to iman expensive ase. Aru after lockdown piche te to saman khan bi sob dam uthi jaise. Kapra hobi, khala hobi, ki hobi, sob dam uthise. To ekta job nokura manu khan to ena te survive kuribole to kiman bi dukh. Village te thakia manu khan to at least kono rokom khabole bagan ba tahan lagai na, ripai na khabole pare. Hoile bi town te thakia manu to mati kini juji ase. To ami khan bhara ghor te boha khan to aro unemployed thakise koile to kote para khabo? Kichaba to ena situation bi ahi jai. To ami bi kichaba to bishi mon dukh hoi. Aya, ami la bacha ke ki lagai dibo? Bacha la needs bi iman bishi hoi jai. Bacha to dangor hoi ase. To sob to fulfill kuribole naparile bi ekta duita needs to tahan ke kuri dibole hoi jai. Nokuri dile tahan la life te ekta dagi nishina hoi jai. To ami ena time te, ena situation time te ami bi dukh pai, ami bi ekdom depression te jai jai, stress te jai jai. Ami ekla nohoi, ami la maiki ami duijon iman dukh te, stress te kichaba to jai la time bi ahi jai. Hoile bi ekta ki bhal ase koile to, ami aro ami la maiki to family hoi piche te Isor kote close hobole hikise. To Isor kote close hua to ami khan la prayer life thakise, ami duijon la bitor te prayer life thake. To ami doubt te hoile, ami depression jaile maiki para ami ke mon dangor kuri de. Aro ami maiki mon chutu hua am de, ami para mon dangor kuri de. To ena hoina ami duijon to life ja ase. Icha tak to kono rokom hoile bi Isor para ami duijon ke morom kurina, ki ki diktar hoile bi Isor para hi ami khan ke overcome kuribole paribo di ase. To ami la first question te etu para hi end kuribo. Aro yate second question to Achen Vlogs para dina ase. Sir, what was the most turning point of your life and how do you manage to overcome it? Yate koa nishina turning point hoise koile to, ami to, moi la life te to ami to kina thakise koile to, ekta drunkard thakise ami. Iman family te dukh dia la ekta. Morning para sam tak mudu khabo. Aro ekta sob te bia to ki ase koile to ami moina moina bi ghor nahi jai. 2 months, 3 months ena bi ghor nahi na ami mudu khai na birai thake. Sati khan la ghor te humabo. Aji tai la sati, ekta la sati la ghor te humabo. Kali porson to aro ekta sati la ghor te humabo. Mudu khabo. Ena na phaltu hoina birai manu thakise ami to. To family ke iman dukh diye. Puisa to everyday jabo, demand kuribo. Aro mudu te phelai dibo. Puisa la value najai. Ghor te family te kiman dukh pa ase, etu bi nasai. Ekdam mon tu phator la mon thakishe, mudu hi khai, smoking bi kure. To ena thakishe life to sob te engage kurina thakia to, ena thakia to ami kina mo overcome kurishe koile to, ami nijor para hi manu ami prayer center khan te bi jaishe de, revival la de prayer center te ki ki te jaishe, tate jabo 2-3 days change hobo, aro same rasta te ahi jabo. Ena thaki thaki na last te ami nijor para hi mon te Isor para speak kurina, ami nijor para hi, ha, ena life thakile nohobo. Ami moi la life change kuribo lage. Ami la sathi khan bi bishi murishe, ami suku para dikhi dikhi na. Ami bi ena nohobo. Ami bi ekta responsible hobo koina ami mudu charishe. To etu chare am de ami nearly 1 year la opor bimar hoi jaishe. Ami la weight to 52 to 53 kg hoi jaishe. To BP low hobo, kichaba, kichaba matha ghuribo, kichaba to pet jabo, ena na bimar hui hui na last te to moi nakhai na thaki na bimar to hoishe eman sal to, hoile bi ami etu nuchui na, ena hoina piche te after one half year ena piche te to ami moi la gao te, moi la body te changes hua dikhishe, moi weight bi gain hoishe, aro moi la complexion bi aste aste purana la complexion, bhal wala complexion to aha start hoishe. To ena moi overcome kurishe. Isor, Isor hi ase, Isor rasta ami la, ami Isor ke accept kuri piche te to ami moi la life to totally change hoishe. Icha to next question to The Thongs pa dina ase. First question to, what is your biggest challenge in life? To moi etu already answer di dishe opor te. Ami la biggest challenge to ami alcohol khai na, drunk hoi na thakia la etu koi dishe. To etu to repeat nokuribo. Who is your greatest motivator in your life? To koa nishina phutani bi nohoi, etu phutani kora bi nohoi. Moi la life te to manu bishi manu ke sai na moi everyone, dunia te kiman manu ase, moi kiman ta manu ke experience kurishe, to sob moi la motivator ase. To utu manu khan sob pa moi ke motivate kurishe moi la life te. Aro ami sob te age to kun ase koile to Isor ase ami la motivator to. Tai nathakile aji ami ena manu hobole thaki nai. Aro second person to kun ase koile to, it is me myself. Kile ami nijor para hi decide kuri nai koile aji ta moi loser being hoina thakibo thakila ase. Ami ta ki jane ami cha jinda bi thakibo na nathakibo, alcohol khai na phaltu hoina berai thakile to ami cha moi la life to jaina bi thakibo. Utu para ami first credit to God dibo, moi la motivator to. Aro second person to kun ase koile to, it is me myself. Next question to Richard Jimo pa dina ase. Please let us know about your kickboxing journey. Ami first to ami around 2005 ena te moi taekwondo te join kurishe. To taekwondo te khili khili na ami green belt tak jaishe. To green belt te jai na 2006 hobo time te ami kickboxing te join kurishe. To kickboxing te join kura to ami like hiki bole to moi phat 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 hiki ja manu thakishe, time man nole. Aro flexibility to already moi taekwondo kura time te flexible hoi jaishe. To kickboxing te ja to khali hat te hiki bole hoi jaishe ami. To tate wa hat practice kurishe, hat khan cholabole hikishe. Ena hoina kicking khan bi moi stronger, kina strong ba maribo etu hikishe. Ena hoina ami 2006 te join kurishe. 3-4 months, 3-4 months ena thakina, moi kickboxing thakina, tournament khan jaishe. First Dimapur te khilishe. Dimapur te khila time te to ami ki koi, hari bi harishe. Kile tate points pa moi pari nai. Ena hoina aro moi 1 month ena practice kurina moi Nasik te jaishe. Ami la sanse church cheti ba loina jaishe. Nasik te jaishe. Etu te jam te ami la parents khan ke moi kono rokom puila time te to ami khan 2006 te to nijor para hi support kurina jai. Government khan ba modot kura la ena ku nai. To nijor para hi puisa ama baba ama ke mangi na, puisa mangi na, etu bi bishi gali khai na paishe. Na jabi o, nikhilibi o, kuishe tahan ba. Etu khilile tu kam nai, eku nohobo. Aru tui nishina eman patla manu ki paribo, kun ki paribo? Na jabi. Ena na ami ke kuishe. Aru even moi la friends khan tak bi moi ke hasai dishe. Moi la friend circle tu bhorta thakishe, ami la gang na thakishe ta. To tahan ba bi, na jabi, na paribo tui, ki paribo tui koina hasai dishe. Hoile bi ami ki hoile bi jabo koina ami puisa to bondobos kurina ama ke mangi na, ama baba ke mangi na ami 5000 ya mangi na jaishe. To ja to ami osolo national khilo ja la ase. Hoile bi ami ke international exhibition match first khilibole utu te chance dise ami ke. To ami Iran gote khilise. Alag country ase Iran to, to alag country gote khilise ami Iran gote. To tai gote khila to ami second round te below 30 second te taike knock out kurise, enana tate jiti na moi national champion la hi hoile bi certificate to national la hi moi certificate paise, gold medalist hisab te. Ena hoina ami Kohima te aise, back aise, Kohima te back ahina piche te to ena hoa to ami moi la theological studies te jabole hoi jaise, BTh purise ami. To theological studies jabole hoa kine ami kickboxing te chari dise. To ena hoina to ami nikhili ja to bishi sal hoise. Ena hoina 2022 te duita chokra para request kura para ami class shuru kurise aro ena hoina. To moi la kickboxing journey to ena hi ase. Icha tak bi etu practice kuri ase. Puila nishina eman bhal to khilibole na parile bi instructor to kuribo pari ase ami. To etu ase ami la kickboxing journey to. Aro next question to Lumbemo Yong. Sir, do you have crush in your youth life? Etu question hudia time te maiki to backside pa horn olai na rukhibo na pare na tai to moi ke sai ase. Obviously, honestly koi dibo moi. Youth life te to moi crush to bishi thakise. Naam to moi bi kun kun la kobo na. Crush to bishi thakise. Echa rasta te ekta maiki dikhibo, "Oh, wow," na sabo. Aro ekta dikhibo, "Wow," na sabo. Enya thakise moi. Flirt bi bishi flirt thakise. Girlfriend bi barta rakhise. To crush to kile nathakibo na barta. To tu ase. Next question to Barack Obama. Chu president bi aise de. Barack Obama ma khushi khudi na ase. Where did you do your education from? Moi school life to Chanmari Higher Secondary School ba school life kurise. 14 years spend kurise de, 14 years. Fail hui hui na. To 14 years spend kurise, tate class 10 pass kurise. Enya hoina ami moi la college life to Modern College te Baptist bi kurise, commerce loise first to. To commerce loa to moi mudu khai khai na exam bi di nai. Enya hoina moi late hui na arts te aro change kurise stream. Enya hoina Baptist te purise, fail hoise. To transfer certificate paise. Enya hoina Modern College te la, oh, sorry, sorry, not Modern College. Mount Olive te jaise. To Mount Olive te ja to Mount Olive te bi tate pass kurise. Enya hoina moi class 12 to Modern College te jaise. Enya hoina tate pa hi khatam kurise Modern College pa. Etu khatam kuri na ami BTh Theological Studies, FTS pa graduate kurise. Etu ase ami la educational studies la to. Next question to Lawrence Kikon ba hudina ase. You study your schooling from Chanmari School kuise. To etia moi age te opor te koi dise. Moi la schooling days to class A ba loina class 10 tak to Chanmari Higher Secondary te purise. Ami khan jaga toh change kuribole lagise, kile tate toh manu kam kuri ase, manu bishi ahi jaise, toh moikhan ghor te ahi jaise, toh half toh etu continue kuribo. Toh ami khan la question toh, next question toh Roger Naga para hudi na ase, any plans on having more kids? Toh etia tak ami khan la saise koile toh ami khan ja eku kam sam eku nai, toh bacha eman banai na sabo naparile toh diktar ase, etu para ami khan toh duita la bishi nolubo, eman para stop kuri lobo. Our next question toh Uncle Christmas para hudi na ase, what is your main source of income? Ami toh honestly koi dibo, ami la moi toh etia tak toh baba la pension para 11,000 pa ase. Etu para hi ami sai ase ami la ghor toh. Aro ami la ama bi time time te moi ke support kuri thake, moikhan 11,000 para napunchile toh tai para time time te puisa add kuri de. Toh etu ase, aro ami la dukan ta chutu ta ase side biya te, bikri bishi komti ase, 200, 300, ketiaba toh 500 ena bi ahe. Toh etu ase ami la income toh. Next question toh Medo Yano Vlog para hudi na ase, who inspire you to create YouTube? How did you meet your wife? Toh number one first koi dibo, who inspire you to create YouTube? Etu YouTube khulibole toh moi ke inspire kura toh ami la friends khan ase, friends khan para ena toh khulibi koina idea dise. Aro secondly moi la wife, tai YouTube channel toh bishi sai, toh tai bi moi ke idea dise, etu para bi manu ajikali puisa earning kuri ase, toh apni bi etu kuribi na, apni khan bishi helpful hobo toh koina moi first YouTube te tahan para koina advice dina ami gushila ase. Next question toh Ato Naga Vlog pa uthina ase. Brother, where are you from and where do you stay at present? Ami toh, moi la baba toh Nepali ase, Gorkha Nepali, aru ama toh Ao ase. Toh ami la birth certificate sab te toh ami la village toh Chandmari dina ase, kile ami khan toh 1930s pa moi la baba la baba khan toh yate settle kurishe. Nohole toh ami khan la origin saishe koile toh Nepal pa ahila ase ami khan sob manu bi. Aro tai next question hudia toh, where do you stay at present? Ami toh Kohima te ase, colony toh Lower PR Hill te ase. Toh next question toh Sanan Longchar pa hudina ase, Sanan Longchar pa. When and how did you met your wife? And when did you guys get married? Etu toh ami la maiki aro ami duijun la story toh bishi lamba chora ase. Hoilebi ami khata koi dibo. Ami la maiki aro ami duijun toh phone pa hi contact kurina hi ami duijun first jane la ase. Chehra nidikhi na contact kuri kurina ami duijun mili jai la ase. Etu piche te hi ami duijun ekjun jun la chehra toh social site pa pataishe, Facebook khan pa pataishe, ena hoina ekjun jun la dikhishe. Ena hoina tai Allahabad te thakia time te bimar hoishe, tai serious hoishe, tai beautician ase. To serious howa toh ami aro taila family milina ami khan jaina taike luina ahishe. Ena hoina ek saal ena thakina toh ami duijun eni thaki jaishe. Holy matrimony toh lui nai. Aro ami duijun toh thaki ja toh 2014 pa thaki jaishe. Next question toh Queen of Home pa dina ase. Question number 1 toh taila toh, have you done any charitable work so far? Any charitable works te toh ami bi bishi interested ase. Manu ke modot toh bishi kuribole mon jai. Hoile bi puisa suisa khan hat te nijor bi kono rokom adjust kuribo pare ghor te. To ami charitable work kura toh blood donation kurishe, four times kurishe, unknown people ke dishe. To charbar dia bi moi khobor pa toh sob cancer patient thakishe. To ekta side te bhal toh ami la khun loina at least 3-4 months hoile bi tahan khushi pa survive kura etu hi dangor ase koina ami toh biswas ase. To etu hi ase ami la charitable works la kam toh. Next tai, do you regularly work out in gym? Hudina ase. To ami gym toh regularly kura manu ase. Hoile bi cha bacha khan exam punji ja pa fee khan sob clear kuribole hoishe, etu pa gym fee dibole olop diktar hoishe, etu pa ami next year January pa ja start kuribo. Itya moi 3 months ena rest kura ase. To home pa hi olop solop practice kure. To after 2023 pa hi join kuribo aro. Etu ase. Next question toh Zuben Naga Vlog pa hudina ase. Who is your best YouTuber in Nagaland? To moi la best YouTuber toh kun kun ase koile toh Vikito Vlogs ase, Vikito Vlogs. To Vikito Vlogs ke kile bhal lage koile toh taila content bishi bhal ase, taila content kene moi bhal lage. Aro next toh Jamir Vlogs ase. Jamir Vlogs toh kile khushi pai koile toh tai kuti kuti jaile bi taila vlog te manu ke ekdam khushi kuri de, ekdam humble ase toh taike khushi pai. Aro thirdly, Semi Vlog. Kile Semi Vlog ke khushi pai koile toh tai ekta respected kurila person ekta ase, respected pabole la manu ekta ase. Tai la kam khan dikhina, charitable work khan dikhina, moi bishi motivate hoishe. To moi la best YouTuber toh etu Semi Vlog, Vikito Vlogs aro Jamir Vlogs ase. Next question toh Alo Limi Muru pa hudina ase. Any Naga YouTuber you look up to? Ami YouTuber ke sa toh, kun ke uthi ulise sa toh, Vikito Vlogs ase. Kile icha tak toh taila content khan toh ekdam bhal ase, tai ekdam bhal banai, content bana toh bishi sundor banai, dusra YouTuber bi bhal banai, hoilebi tai ke nupunche. To moi icha tak toh tai ke uthibo koina biswas ase. Recently tai 100K uthishe, to ami biswas ase tai more than 100K cross kuribole bi biswas ase moi. To ami khan la last question ase, Nan Sangtam pa hudina ase. To be a YouTuber, how do you feel? And who inspire you to become a YouTuber? To YouTuber hua toh ami toh bishi khushi ase, kile ami la family te bi, life te bi changes ahishe. Ami la bacha khan bi eman khushi, tahan video te ola toh, video te aha toh tahan toh, aya, friends khan ke bi jaina share kura start. Ami khan toh YouTube te ulaishe de koina. To eni ekta moi la mon te toh ekdam khushi ase, ena YouTube te ghushi piche te moi la family bi close hoi jaise. Maiki mota ami, maiki aro ami duijon la morom bi ekdam dangor hoa start hoise, kile ami duijon hi mili na eki gute kam kure YouTube te. Ijaz bi tai camera la back side te ase, tai sai ase ami kina video kuri ase. To utu nishina ekta oneness ta hoi jai kena ami bishi khushi ase. Aro taila second te toh hudia toh, who inspire you to become a YouTuber toh age te koi dishe, moi la friends aro tai ase, maiki ase, utu khushi moi. To aji la video toh iman te khatam kuri dibo. To apni khan comment section te jai na bhal lagise, video bhal lagise koile toh tate comment section te likhi na ami khan ke bi janai dibi. Bia lagise, nohoile bi kunba jaga te mistake kurise koile bi tate respond di dibi. To ami khan bi next time toh content toh better banabole try kuribo. Aro apni khan last tak sai kene ami bishi thanks di ase sob manu ke bi. To ami la next video te log kuribo sob manu ke bi. Bye bye.